Hello guys, welcome to our channel. Apni khan jani ase, bishi deri moi etu channel use hoile bi, moi etu duita channel aro ekta ase, aro ekta channel tak bi use kuri na pare. Etu pra moi la kokai tai kineka use kuri mon jai, tai ena use kuribole karne di ase, to tai ke support kuri dibi. Tai tu hoile ekta unemployed ekta ase, mane self employed ko, unemployed bi nokobo. Tai Hindi bi puri khotom hoise, graduate hoise naki, aro English bi puri khotom hoise, hoile bi koa nishina eneka la support khan nai, eneka hoina job khan bi pa nai, to eku nohoi hoile tai Isor morom pra thik hat thik thaka pra kam kuri ase. To tai logote bi bacha tinta ase, alag alag jaga te kitab puri. To tai ghor te mora khan bonai, mora bonai aro etu bera khan bonai, aro tai beka bi bekai ase. To apni khan osor osor eni Mon aro eni Nagaland majot te koile, apni khan order kurile bi paribo, apni khan order kurise koile bi pathabole paribo. To tai self employed ekta ase, to that's how you can help him. Aro manu to ghor te nichu ekla thakile to ekdam, kina kobo, socializing skill etu bi harai jai na, aro eni loneliness bi feel hoi jai, loneliness ki bi hoi jai. Etu pra eni tai bi eni sathi khan through this YouTube channel eni sathi khan logote bi interact kuri dibi, aro sathi khan bi pabole dibi, aro tai pra kura kam bi olop share kuri dibi koi kena ena moi eneka tai ke dise. To from today onwards tai live chai thakibo. To just support kuribi, ki ki message likhibole ase likhibi, time time te apni bi sai thakibi. Tasen ima ba message ta tai le thaba kanak chuma hu au li hu chalo chalo pa. To moi Urmi ba ini opening ini off le ja. Apni off kuro kole etu ko tapabe. Oh, etu ko etu kise. Oh, ena kole etu ko okay tapabe. Are you sure that you want to stop streaming? Okay. Etu sing ying kalang ai. Ni ta no ko aja o ko pila pila ba. Ni pe ki dinga. Jabo pare, nang kiman jabo pare, jabo pare. Hey, WhatsApp bro, etu ki exam ajikali lobole ase niki? Na, ketia karne laga ase etu? Moi bi laga nai. Jitu achanak to na jaise de. Alsi laga wala life chai ase. Etu joldi khatam kuribo bhabi ase dei. Aji first live chai ase. First time live chai ase dei. Experience bi iman nai. Ni sai thakibi. Etu khatam kura tak tu dikhabo, chai thakibo. Style tu etu banai. Kothai koile hobo dei, ami ke kam kuri kuri na jawab dibole. Message khan na porile bi hoi jabo. Dia moi jaldi khatam kuri dibo. Eneka bhabi ase, jaldi khatam kuri dibo eneka na. ekdum busy te ase. Etu moi shuru kura. Khatam hua tak hi jabo de live to. Olop piche te reply koribo de. Kotha khan na. pack kuribo de. Bishi gorom hobo pra. Dangor mara banabole ase. Etu pra. Khatam kuri ase. Last part hobo niki, bishi dukh pai ase de. Garam pra. Bishi dukh pai ase de. Khatam. Aji karne to imani jabo life. Time time te, time time te jai thakibo. Aji karne to iman. Next time te aru ja to ebar bi bhal dekhabo. Kut kuri jaile bi moi etu tu eta phale ja, eta phale jai ase, ena kurina dikhai dibo de. Aji karne tu imane dikhai ase de.